sebono botambe bagotanga emiremo nemiremo na nene ekero obokareri bwakira rituko emiremo kero kende neroro egotebigwa nga nemiremo yabasacha kurinde omusaki oito Mildred Momanyi na nyara kobaga kubika etaro ya bene gochia asensemo ya Kisii County asanyara kobaga kumirana amono mosibati Joyce Getanda oyure omwagachi bw'ekinyomba anene emiremo yekageire koba ya abasacha Mildred Momanyi niganyara kobaga gusanga na omongino Joyce Getanda na bigonyara kobaga tukutwariganiria oroboti rwa bene ine ngirikia nyarete kobaga kwirira Joyce Getanda konyara kobaga gwesoya nemiremo anene yobwagachi bw'ekinyomba oroboti rwa senjire bwikira no musaki oito bwa mangana maya Mildred Momanyi Chingaki chekare nigo yamanyire buna abasacha nabo bakaligirie abantu be amate yabo kurende buna chingaki chigosika nigo abasubati betomere elyokoenekya ngosira bare ekinyomba kyabo asebesoire asemeremo mono yamanyire koba eyabasacha Omosubati Joyce no yomo gati y'abasubati bali bagwetoma elyokoenekya buna nkonyora bali endagera yabo ya kiralituko buna akoerera ekikya moiretere guchaka egasi yiga nonyege korokana koba eyabasacha na sagontebya emyaka kolde egasi yiga egasi na mwite konyekora asingincho na rochinga abasubati mbayo so konyora egasi nebwate nini ekwende intangani ko asomusubati nabo konyara gukora ekwerende ko egwigasi kera bagokombea abasacha na abasubati inchiete nga train for certificate 2 years diploma for 2 years so nga so field 2019 Niga kontebya buna asabasacha balia agokora nabwo egasi yobwagachi nigo bakomwa omoyo ase akwegendereria na gukora egasi yaye kebwikiranu Nkungi encourage bari of course sometimes ba ko discourage na ande ba ko encourage bate basasingine fanya kazi upate pesa instead ya kuenda kuhangaika huku unapata pesa Ase balia agokora egasi na barobwo nigo bagontebya nigo are omosubati ogwetoma nase egasi yabo ase barenge nayiga Omusubati yakwengabya omusubati karaste siku kuwaga nikero mugako yakweta mo atira ikintu bakorera ari gukinga nera ari gukinga ngera babatane maro kubaho omusubati ni yase ase ni mato para kama ni nakonya batana mu mashine kuibane dra tikyaje Buna gasende onsi nigo egasi enero ibwate amakongu agocha sare buna ere omusubati asigasi eki challenge kirororo ekerwa chira asigasi buneyega kuna engineers kuna mysteries kuna foremen sasa bono kwa manya konyora chi foreman nchiro chi nini chi engineer nchiro agotaka gotumeka ndi akupatie kazi eki challenge cyanyora te saa singine wate buto konyara kubugori simiti to konyara gukoroga muchanga nganya kabango eta ngonyora sometimes nanyora limo linde tinkonyora ikasi ya mkono ni ngumu pia tena orocho obugori simiti kurumambi oike gento kenga saa 3 oiro obugori amatafori oye ni ebintu se cyamaro banayo gosibiri efundi ebintu bono ngaranga nenko ende ngake sabo ni trained why ngonya gukora yoko boko nainde sasa nikaamua ngacha ngagora tools cyan ngachaka kuagacha Nigagontebya okugani kwae ase myaka erebosyo ase boigo arurobo semya gochia ase abasae amona basubati bonsi umarorane nyore chibuza chingia na inche ngagache embe inchinya kabisa ngotenera chinyomba chinene bunechiga basubati na barabu ngo bayini kare chibache bakore gasi nonye bawo boetubo chabu nebwate chibasya bwango cyanyara ko bakigokonya n'abasaba bari siko bayigango nyorora abandi batrained chikosi buna secretary socio iyo kwangaiga konyora emirimo so abange bawo boetubo chabu na indati nengo bono na bongo advice gasi eterimbe nengiyere chibesa n'ichinge yakire Konyore gasi imense ya Kenya nigo yabeire omuchando monene mono anene mono gochia asabasae bamatukaya iga Una toigure omusubati oiga niga nyare ko baga gwetoma ende likwenekya buna nkonyorare endagira ya kiralituko asoko kore gase iga nonyega gwetera emechando ao ngoripotelya egetaseni kya Ndizi TV kuruga iga asensema ya nyangongo elietaliane Mildred Momanyi